Yr oedd y prif offeiriaid a'r holl Llanhedryn yn ceisio tystiolaeth yn erbyn Iesu, i'w roi i farwolaeth, ond yn methu cael dim. Oherwydd yr oedd llawer yn rhoi camtystiolaeth yn ei erbyn, ond nid oedd ei tystiolaeth yn gyson. Yna, cododd yr archoffeiriad ar ei draed yn y canol, a holodd Iesu. Ai ti yw'r Meseia, mab y bendigedig? Dwedodd Iesu. My fi yw. Yna rwygodd yr archoffeiriad ei ddillad a dweud, pa roed i ni wrth dystio'n bellach? Clywsoch chi ei gabledd? Sut y barnwch chwi? Ei dedfryd gytun arno oedd ei fod yn heiddi marwolaeth. Mae'r Iesu yn sefyll o flaen arweinwyr crefyddol ei bobl ei hun. Fo yw'r un y maent wedi bod yn aros amdano. Mae'n esbonio iddynt pwy ydi o, ond nad ydynt am ddeall. Ac yn waith, maent ei gyhuddio o gymryd enw ei dad nefol yn ofer. Ac felly, maent ei ddedfrydu i farwolaeth. Arglwydd Iesu, dwi'n gwybod sut mae'n teimlo i fod yn ddryslyd, ond nid i'r lefel hon. A oeddet yn ddryslyd neu yn drist oherwydd dy bod wedi dy wrthod gan dy bobl dy hun? Oeddet ti'n ofnus? Gweddiwn rwan dros pawb sy'n ofnus heddiw.